जे भिडिअ क्लिप no rok screen no nugui tongmani obo 29 April 2024 ni a भिडिअ clip o nugui mankha selani yakungyak khajak ar jagao bwrwi smoke khlaiwi bini a smoke cigarette bai no bini body o hor bwtharwi tongmani tei abo simiya a भिडिअ o nugui mankha o chelani private part rok no bo ranani naimani phiaba belai kheno wanajaknai kok o bwrwi keboya o je chela torture khlaijagui tongmani bini no bihik hingke wanajaknai kok hingke obo se khoroksa bihik twtwi bwsai no bahaikhe omohai khlaiman je nijini bwsai ni logio no amsuksa kirimasincha brutal khlaiman hingke obo jotoni suruat ongo story June 2023 ni simi Uttar Pradesh Bijnor ar jagao khoroksa chela mannan jedi tongo tei bini dol rokni through twi khoroksa bwrwi bai malaya bo bini bumung wngkha meherja tei meherja hingka hingke chehra bainai naikhe belai kheno naithok abagui no mannanja a bwrwi no first time nukpuro no bini bwkhao hamjakma habai thangkha naithokjakma bai bini dolrok bai thepawi rwjakmani yagulo borok 4-6 mas eklogi no tonglaio live-in relationship o hingke 4-6 mas tongmani yagulo meher bai mannan realize wngui thango je o bwrwini tomung chamung rok tamo kahai hinui o bwrwini tomung rok kisafano hamya bini tomung hamya rok wngkha hingke cigarette nungnani joak nungnani salbrum omo kahai nesha khlaimang tongnani phiaba yango phaising mannan hingka hingke boni compare o sana thangka hingke mannan kuno joak rok no tafano tangya cigarette flake gutka omorok kuno phano jaya tei bo belai kheno simple tongkosong tongnai khoroksa chela tei amoni bagui no bo kisafano jajakya omo haikhe joak nungui cigarette flake nungui bwrwi omo haikhe tongnani abagui no mannan o meher bai dwruk kaknani try khlaika tei omo haikhe kaknani naiwi meher bo saimanai thangka afroke no chelani sakao bo kaijaknani kok rok saka tibono force rok khlaika kaijaknani bagui aboni yagulo kheno mannan bo kaijaknani kok no direct no reject khlai rwo kaijagya hinui tei omo hai kok no khnawi meher bo belai kheno jolijago tei jolijakma bai bo bini parao thangui mannani bini nogo thangui ur phnangui yo tei buma buphano domki rwio jodi no mannan bo bai kaijagya hingke harassment tei rape ni cases charges rwnai hinui aboni yagulo kheno mannani family ni borok rok bo belai kheno wanajak laikha tei swngkha mannan no o bwrwi sabo hinui mannan bo afro hingke to saka bo bai puila hamjakmani phiaba bini behavior rok belai kheno hamya wngma bai ang bo bai tongnani muchungya hinui tei aboni logi yango meher bo family rokni sakao bo pressure kwbangma rwui tongo kaijaknani bagui tei logi domki rok poriwi tongo rape ni allegation rwnai hinui aboni yagulo kheno mannani family ni borok rok meher bai gwnui kai rwo kaijakmani starting o hingka hingke jotono thik no tongmani nokni family ni borok rok jotono hachak pusikhe no tonglaimani phiaba pura November month phaika afro hingke joto normal no tongmani phiaba December ni end month no hingka hingke mannani bihik meher force khlaio je borok khorokni no tongnani nok alada naharwi hinui tei omo haikhe force khlaimang mannan bo gosibui no paio bihik ni bwskango aboni yagulo kheno bo bini bihik no twi rent ni apartment no tongo bini buma buphani hakchalo thangui aboni yagulo kheno bihik mannan no jatrepot force khlaio je tei demand khlaio biryani tei joak rok tubudi hinui salprum no omo kahaimang demand khlai tongo salprum demand khlaijakmani yagulo mannan bo bini kok khnawi bono tubui no rwphaio bini demand khlai tei no phiaba frequently omo kahaimang salprum no sanai tongo tei bo cigarette flake joak tei
gobangma chajaknai fast food manui rok tei jefuru o demand khlaima rok no gosia rwya hingkangke afuru mannani sakao bini bihik yakti sao tei manna hingkangke belai kheno simple borok wngma bai bo bihik no bo yakti saya bujagui no tongo hingke haike no koyekdin jora mannan bihik ni frequently demand khlai tongma no fulfill khlai tongo tei jefuru rwya wngui tongkha hingke afuru bihik domkirao harassment ni case tei rape case rok khlainai hinui aboni yago kheno mannan bo saimani thango bihik ni bono karui bo extra marital affair rok kwbangma no choliui tongo hinui tei kwbangma borok no bo haike demand khlai rang rok agree tongo hinui saimankha tei meher ni logi bo tongo bini kumui tei bai tei bono o samung khlai tongmani jagao support rok bo khlai tongo hinui saimankha 3-4 mas naimani yagulo mannan sak soimanya wngjakgui police station o thangui bini bihik ni bumungui kwbangma cases khlai kha aboni yagulo police rok bo obono twiwi biswas khlainani nailiya je khoroksa bwrwi wngui chalani sakao mahai khlai manani hinui obo kuni dino phano biswas khlaimaniya aboni yagulo kheno mannan bo pujiwi manui thangkha je jesuk jora bini yago proof kwrwi amsuk jora bo o cases o bini bihik no khobui mangala khini aboni yagulo kheno bini nogo chikonsa hidden camera thepaui rwkha din phaiga 29 April 2024 ni sal afuru bo haino hai agi demand khlaima haino bihik demand khlaio chuak tei biryani kwbangma fast food rok pairwi phaidi aboni logio flag nangjaknai smoking khlaijaknai rok tei omo kahai mana khlaimani yagulo bono torture khlainani chengkha oborok joto camera o kasamani yagulo bini yago kaisa proof wngkha tei o proof no police rok no phunukmani yagulo se bwrwi no police rok ni hirasuk bo naharwi interrogation khlaijakmani yagulo se joto kubui kok police rok ni bwskango nukjagui phaio hingke norok omo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di।